Hello muvi wa chilungamo, hello hello muvi wa chilungamo, hello. Masana bwino Amalawi, tabweranso ife amuvi wa chilungamo. Lero ndi tsiku la kampeni yachiwiri imene tikuthandiza nawo makamaka amene akupikisana mu mpando wa upurezidenti. Tamva kuti tsiku lasinthidwa, m'malo mwa pa 3 Julayi labwerera tsopano kukhala pa 23 June, kumene Amalawi mukasankhe. Tikukasankha mpurezidenti wathu watsopano wa namba 6. Ndiye ife amuvi wa chilungamo ndi Utopian Philosophy takhazikitsa kampeni yoti ife anthu tidzikuwuzani inu amene mufuna kukhala pa mpando uno, komanso ena aiwo amene sadziwa kuti kodi ndale chokamvotera munthu chimakhala chani, adziwepo. Ndiye tikuitcha kuti Citizens Campaign. Kampeni yathu lero iyamba ndi mawu otsukira mkamwa. Tikuti muchiyankhulo chonse zimene mayankhula makolonu, tikati makolo tikunena Achakwera, Achilima, Apita Mutharika, Atupele Muluzi, chifukwa ndinu amene mukapikisana mpando umenewu okhala president wa namba 6 dziko la Malawi. Mumati tsogolo lili mwa achinyamata, achinyamata ndi atsogoleri amawa. Ndiye funso likuti, kodi mawayo adzafika liti? Pachifukwa ichi tikufuna tikufunse kuti mmene tidayambira muja kuti atsogoleri amawa, atsogoleri amawa, kodi atsogoleri sanafikebe? Chifukwa tikudabwa kuti pazipani ziwiri, Tonse Alliance ndi UDF ndi DPP Alliance, ukukuku Tonse Alliance kubola kuli achinyamata, koma uku tikudabwa uku kuli anganga. Ukukoku Apita Mutharika ali ndi zaka 82, pachizungu amati afika paja pone kuti anena kukakhala ku nyumba za nkhalamba, adzikasamalidwa, adzikasungidwa, angakwanitse kuyendetsa dziko? Ndiye kuipa kwace akutenga kanyamata kachinyamatako kuyenera kukhala mtsogoleri wa leroko, kakukhala kumbuyo, ntchito yake yowuzidwa kuti mutere mutere, sangaganize yekha. Pamenepo mawu ajonena kuti inu ndi atsogoleri amawa akukwanira? Ayi. Ife Utopian Philosophy komanso amuvi chilungamo tikuti pangani chonchi: Apita Mutharika akapume ku nyumba ya nkhalamba, zosungira nkhalamba, Atupele akhale pa mpandopa, iyenso asankhe mnyamata nzake. Poyankha funso jaloti achinyamata ndi atsogoleri amawa, tsopano mawa atusilibwera, kulibe amene anafika mawa, alipo? Kulibe. Ndiye zomanamizana kuti atsogoleri amawa zinzabodza. Tsogoleri wa chinyamata nthawi yake ndi ino. Ku Tonse Alliance achita zitsanzo zimenezo. Lazarus Chakwera ali ndi zaka 65, amene akufuna kuwoloka kuti adzipitano ku ukuluko kuchoka ku chinyamata, ali pakati. Ndiye kuli mnyamata Saulos Chilima, zaka zake 47, mnyamata ndithu. Amene awiriwa kukhala mtsogoleri sitifunsa, chifukwa akuyankha funso liloti achinyamata ndi atsogoleri amawa. Ayankha chifukwa president wa number 6 achoka kwa anyamata awiri amenewo achinyamata. Koma ukuku ndiye tikukudandaula, chifukwa ngakhale lero Amalawi sitikudziwa kuti apresident athu ali kuti. Ndipo ife achinyamatafe sitingafunse kuti kodi abale apresident ali kuti, munena kuti tikutukwana, chifukwa wamkulu sapolama. Koma ngati tikuyang'ana dziko, kodi nzoyenera kuti samadziwa kuti president wathu ali kuti? Kodi nzoyenera kuti tizikhala ndi mtsogoleri amene ali nkhalamba? Tikasiya liti ku nyumba za anthu osungira nkhalamba? Apita Mutharika, si nthawi inakwana kodi kuti mwana uyu asiyiridwe mpando uwu, kapena iye asankhe anyamata anzake ayendetse? Chifukwa dziko lathu lino losauka, ndiye tanthauzo lonena kuti achinyamata ndiye tsogolo la mawa silikuonekatu mutu wache. Koma tiyamike, chifukwa mwina akuluakulu nummanena kuti ayi ayi, achinyamata ali mzibwana, mwina sangakwanitse. Koma ndingakuwuzeni kuti dziko la Malawi likhale lalaula lero, chifukwa nkhalamba zina zimene zinagona kuti zidzuke, zimve kuti chisankho tinakusankha 2019 chaka chathachi, panonso 2020 tikusankhanso, adzidzimuka kuti zimatheka. Ee, zatheka chifukwa cha anyamata, achinyamata: Daud Suleiman, Timothy Mtambo, Anthony Bendulo, Gwalidi. Amene wachinyamata ationetsa kuna kuti zinthu ngati sizikuyenda bwino, achinyamata amatha kuziwongola. Aongolatu apa, kukupatsani chithunzi kuti mnyamata ali ndi masomphenya amawa. Izi timachita zambuyo zoona kuti kachisankho chiberedwa, akalumbiridwa, alumbiritsidwa basi. Achinyamata alero akana. Zikupatsani chithunzi kuti zoonadi anyamata ndi atsogoleri amawa, chifukwa akuyang'anadi kukonza tsogolo, zikuonekerapo. Ndiye titenga phunziro. Pa chifukwa ichi tikufunsani kuti inu a DPP ndi UDF amene mwayika kutsogolo akalamba, zaka 82 nzambiri, satha kuganiza, nchifukwa sitikuwaona lero kampeni. Zotinso munganene kuti kapena akomani mavuto amatenda kapena zatani, simunena, chifukwa wamkulu sapolama. M'malo mwake dziko mwalimanga mkhwapa, silikudziwa. Koma ukwanyamata uku tikhoza kufunsa kuti kodi a Chilima sitidaone kuchigwirizano kulikuni bwanji? Kani a Lazarus Chakwera ayankha aChilima kuti ayi, aferedwa, apongozi awo anamwalira, ndiye anali kumaliroko, nchifukwa sanapezeke pano. Ndi mnyamata muyankha funso lomweli abatsa a Peter Mutharika, bwanji akumuleka Atupere kuthamanga dziko lonse yekha? A Peter Mutharika ali kuti? Palibe angayankhe, chifukwa pa zaka 82 kuti munene kuti akudwala, kapena munene kuti apeza ndi mavuto ena, kapena akuopa zimene anakumana nazo ndilande, tikhala titatukwana. Chifukwa chani? Wakula munthuyu. Ndiye pali zaka zina zoti zaka izi zikafika musayankhule zambiri, tingompatsa ule munthuyo njira yache. Azungu amamuyika ku nyumba ya ankhalamba kumene amang'ani ankhalamba. Ndiyenso ife ngati Amalawi, kukhala mtsogoleri wa dziko zaka 5 zapitazi, timpatse ulemu akapume, wakula zaka 82. Pachizungu amachotsa dzina, amapereka dzina kuti octogenarian, amati octogenarian, kukalamba, kukula, wakhuthala, waunyana, wasakala. Ndiye tisavulunonge dziko, chifukwa achinyamata akudikira zambiri. Ndi Atupere khayo wachepa nazo kuti anene kuti wina adzima apa, wina apa, adzilongolola amene akuchita anyamata ati onse alliance. Wina aluku chibakera chake m'manja, wina aluku akupanga chibakera m'manja, zimenezo ndimati kuti awa kwafusafusa ayankhawo. Koma uku Atupere yekha amene, ndiye kodi mwanayu mawa chikatha kampeni nkudzadwala matenda ansana, tidzafunse? Iyayi, akulu wa apo tikupempha inu a DPP, ife achinyamata tikutero, auze napita Mutharika akapume, akula, ndi nkhalamba. Atupere asankhe kanyamata kache, kapena mupeze kanyamata wena mmenemo athamangitse kampeni, mpikisano ukome uwu. Timatero ife pa nkhani ya kuchukani mkamwa kumbali ya chinyamata. Lero kampeni yathu ikuyamba motere. Pepani, kukuzizira ndeni chifuwa chimachita mwacheno. Ine ndi mmodzi mwa anyamata amene nabadwa 1964, ufulu titalandira kale pa Disemba lapo. Ndiye ife timati timatchulidwa kuti anyamata amene anabadwa, pa chizungu kuti born free, anabadwa amtendere, chifukwa tidabadwa ufulu utalandidwa kale. Koma tsopano tili ndi funso. Kwa zaka 56, tilifunse boma la Malawi Congress Party lakale lija, tifunse boma la Malawi Congress Party likubwera leroli, tifunse chipani cha UDF chapita chija, tifunse boma la chipani cha DPP likulamulira lero ndi DPP ndi UDF imene akupangana chikwati, komanso kuti tifunse MCP ndi zipani zawo 7 zimene akuti Tonse Alliances, kuti kwa zaka 56 nchifukwa chani dziko lathuli lili losaukitsitsa? Tifunse, chifukwa zakazo zachuluka, 56 zachuluka, koma dziko lachisaukire. Ili funso tikufunsa ife anyamata chifukwa dziko lathu ili lili ndi nthaka yapamwamba za ulimi kuposa dziko lililonse mu Africa muno, makamaka konse ku Africa muno, chifukwa ndi tropical, kumene mvula imagwa bwino, kumene kuli mitengo yabwino, mpweya wabwino umavomera zodzala. Chifukwa chani dziko lathu lili losauka? Ndipo tikufuna tifunse kuti dziko la Malawi lili ndi migodi yambiri. Titsutse mawu amene tinkamva kumbuyo kuti dziko la Malawi losauka chifukwa libe migodi. Iyayi, mumatinamiza, amatinamiza manenawo. Dziko la Malawi lili ndi migodi yambiri yambiri, koma nchifukwa chani tili osauka? Ndiye mafunso ayo mutiyankhe pamene mudzipita mmakampeni mwanumo, mudziyayankha Amalawi, makamaka ife achinyamata. Fo lero lo tikuyang'ana za chinyamata. Manifesto yathu yoyamba ikuyamba motere: dothi la Malawi litha kulima mbewu iliyonse pa dziko lapansi, kaya ndi dzirazi, kaya ndi koko amene akulimidwa Nigeria ndi ku Ghana, tikhoza kudzalanso ife. Nchifukwa timalima macadamia, zovuta kudzala koma zimalimidwa m'Malawi. Nchifukwa chani sitikulima mochuluka koti tikhoza magulitsa maiko ena, nkhale maiko akunja? Chifukwa dziko la Malawi lili ndi nthaka yoti zomera zake za mmenemu palibe dziko lililonse lingakhale nazo. Mpunga okha wa m'Malawi sikununkhira kwache paliponse, mbatata yomweyi sifungu lache. Ndiye tipite ku nthochi ya Moleni, kutenga nthochi ya ku Malawi, nthochi ya ku South Africa, kandi ya ku Namibia, kandi ya ku Zambia, zimasiyana nthochizo. Anthu agula za Malawizi. Nanga nchifukwa chani sitikulima zambiri tidziagulitsa anthuwa? Chifukwa mwayi market ndi imeneyo, msika ndi umenewo. Chifukwa mafunso athu akutero: nanga nchifukwa chani anthu athu ali pa njala? Zaka zonse timakhalira kupempha, njala imabwera, tili ndi nthaka imeneyi. Chifukwa 1/6 kapena sindikudziwa pachichewa ngati bwanji, mbali imodzi yayikulu imene yotchedwa 1/6 ya dziko la Malawi m'madzi. Madzi tinawa, nyanja imene ndi yayikulu ya namba yachitatu pa nyanja zazikuluzikulu mu Africa monsemo. Koma ife tikafuna kulima timakhulupirira mvula ya Atate Mulungu akagwetsa kumwambako. Kulima kulimalima kamodzi, fa mvula imagwa kamodzi pa chaka. Chifukwa chani? Tili ndi madzi, ndipo madzi wa Lake Malawi yokha, tili ndi nyanja zina 4. Kuli Lake Malawiyo, kuli Lake Malombe, kuli Lake Chiuta, kuli Lake Kazuni, kuli Lake Chilwa. Madzi amene omweka bwino. Chifukwa chani sitikuchita ulimi oti tisamayang'ana mvula yakumwamba, koma tidzaze nthaka yonse ya Malawi, tidzaze ndi ulimi? Chifukwa chikutivuta nchani? Chikuvuta ni chani, atsogoleri? M'madzi momwemo muli zakudya zimene Mulungu anayika zokwana 500, nsomba za mitundumitundu. Ndiye musayankhule za kapenta, musayankhule za izi amali ya misomali, musayankhule za matemba mtundu wanyu ujachejumo, musayankhule za milamba, kuli chilichonse. Ndiye kuli nsomba imodzi imene pa dziko lapansi ponse palimapezeka kumalawi kokha. Hotelo iliyonse mukapeza kuigula ijamani kuti chambo, pachizungu akuti tilapia. Chifukwa chani tilibe mafactory olima nsomba imeneyi, oyika dzilini nsomba imeneyi, ogulitsa nsomba imeneyi pa misika yonse ya dziko lapansi? Chifukwa tikamatero pena paje muzichita manyazi atsogoleri kuti koma uyu ndi ati tukwana bwanji. Iyayi, ndikunena zoona. Chifukwa chani tili osauka? Kusauka kunkwapa kamwatu, koma Malawi imene tikuyankhulira si osauka. Osauka ndi nzeru zathuza Malawi ife. Ndiye timapefunsa kuti mudziyankha mafunso amene: chifukwa chani? Kampeni yachitatu, kampeni yachitatu ikuyankhula mawu otere. Kodi yachitatu? Yachitatu ikuti m'marekodi a dziko la Malawi, m'mabuku awo, pali mabuku amene anadindidwa mchaka cha 1980 ngati si 81, kumene ife tili anyamata timaona ndege ikuthamanga.